CSF member nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Upa bik in ngakchia bik Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh ti kha a thar tein vun chim ka duhmi a si. Hika ah kan rian ah kan bawmchantu EC upa, advisor, Khrihfa upa, hika music tumtu si hna seh, hla hruaitu, cun department lei in nubu lei si hna seh, sianginn lei si hna seh, mino lei si hna seh, rianṭuantu an dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei ti zong kha vun chim chih ka duhmi si. Hi member dihlak ṭanpinak thawng le cun hruaitu department le hruaitu pawl ṭanpinak thawng tein ni tiang hi hi bantukin kum kan chuak i thong le 18 January thla nikhat hna kan phanh khawhnak hi si ti ka hmuh tikah hin kei zong lunglawmhnak biachim loin um khawh lo caah kan a tawi tein vun chim ve ka duhmi si. Nan zate cungah Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Thong nih le kum le cungah Bawipa nih daihnak in pe ko hna seh. Dawtnak in hruai ko hna seh. Pathian bia chungah kan lut lai i zan zan ah khan kum thar kan hngah hna i hika ah minung tlawm te kan si. I mah lio zongah cun tlawmte ka chim cang i mifim pawl nih research an tuah tikah khan vawleicung ah hin second pakhat second pakhat ti cu khi zoh ko law nazi kan hmai um ko i tik ten ve khat a kalmi ah khin minung 1.78 minung pahnih dengmang te hi kan thi ti si. Caan caan ahcun pahnih zong si cang um lai, caan caan ah pathum zong si cang um ko lai, caan caan ahcun pahnih a tlin lo caan zong a um. Mah zah cu kan thi a ti si. Cun minute pakhat ah khin minung 107 tiang hi an kan thi e ti si. Cun nazi pakhat chungah hin minung 6390 hi tiang hi an kan thi e ti si. Cun nikhat chungah hin nazi 24 simi nikhat chungah hin tingkhat le thong 50 le thong thum hi kan thi ti si. Cun cun kum khat chungah hin 56 million million 56 kan thi ti si. Kawlram lu ye khi thong thong nih le kum hra khin 56 million si tu cu kai lo cang. Hi Kawlram lu u ye kan zate zah khi kum khat chungah a thimi kan si ti hi mifim pawl nih an rak tuatmi si. Hi nihin caan ah hika hmun ah rak rami zumtu Pathian dawtmi fanu fapa hna, kanmah le kanmah kan i ral run kan khawh caah si lo, a ralrin cia kan thiam caah si lo, kan fim caah si lo, kakuilan kan thiam caah si lo, medical insurance ti bantuk te hna a phunphun kan cawk khawh caah nihin caan hi kan dam si lo. Bawipa bel ruangah kan dam si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Bawipa a bel ruangah hin kan nung si. Bawipa a ṭhat ruangah hin nihin caan hi kan thaw chuah khawh a si ti hi Pathian a ṭhatnak hi thangṭhat loin um kho lo ding hi kan si. Minung nih thlauh hmanh ah khin thlauh khawh loin Pathian thangṭhat ding hi kan si ti hi Pathian a ṭhatnak te hi tlawmpal te vun chim hmasa ka duh. Hi tuzing ka langhter hi hika keimah ka ṭialmi ka palh i cun Sia Titus zong nih khan ka ṭialmi ka palh hnu ah khan cun a kawpi ah khan a palh cang i Pathian he kalṭi tiin ka ṭial duhnak kha si nain SMS caah khan ka palh deuh i Pathian he kan kalṭi ti hrawng in a ti. Mah kha keimah ka palh caah a si. Pathian he kalṭi ti kha keimah ka tlangthar a si lai ti kha vun chim hmasa ka duh. Zeruangah dah Pathian he kalṭi tiin tlangtar hi ka tuah ti si ahcun khual kan tlawng i hmunkhat ah hin minung pahnih pathum kan kalṭi si ahcun a tlawm bik ah minung pahnih te ko usih kan kalṭi tikah hin kan ruahnak aa khat lo i kan i tinhmi aa khat lo i cun kan i rem lo si ahcun kalṭi ding hi a har ngaimi si. Kan kal lai i kan i si hnga maw, kan i rem hnga maw? Asilo si ahcun Mandalay in kan i thawh lai i pakhat kha Kachin Pyine Buddha Buddha lei ah kal a duh lai. Pakhat kha Rainbow lei ah chuk kan duh si ahkhan cun zeitik hmanh ah khan kan tinhmi aa khat lo caah khan kalṭi khawh kha a rak si lo. Tlawmpal kan kalṭi hmanh ah khan Buddha hong kan phan in maw, Cun bus stand kan phan i maw kan duh zongah an duh lo zongah an ti ṭhian hna hau ni si. Cucaah cun kan kal ṭi khawhnak hnga caah cun kan i tinhmi aa khat hau i cun kan ruahnak zong kha aa khat hau bantukin kan kal duhnak kan phan duhnak zong kha aa khat a hau. Cun kan i rem zong a hau ti kha fiang tein aa lang a si. Cucaah cun Pathian he kalṭi tin kan ti tikah khan a pakhatnak ah a biapi tukmi cu zeidah a si ti si ahcun Pathian a ruahnak kha kan i hrawm khawh kha biapi ngaimi a si. Cun Pathian a tinhmi lei ah khan kan tinhmi kha kan siter khawh ve kha biapi tukmi si. Kanmah kan i tinhmi tu cu Pathian nih cun he tein cun a kan zulh lai lo i cucaah cun Pathian tinhmi tu ah khan kan tinhmi a si khawh ding kha a rak biapi tuk hringhran i Cun Pathian nih kal ti khawh ding ahcun Pathian he kan i rem zong kha a biapi tuk hringhran ti kha. Cucaah cun Pathian he kalṭi, kalṭi hna usih timi te kha tlangtar in vun chim ka duhmi cu a si. Hika zawn ah hin Exodus chung i kan rak relmi Baibal ca chungah zeidah kan hmuh ti si ahcun puanthlam kha an ser cio hna i Israel mi pawl cu. Cun tabernacle timi puanthlam Pathian biaknak puanthlam ah khan Moses cu Pathian sinah khan thla a cam. Pathian he an i tong. Cu tin an i ton tikah khan Baibal chungah aa ṭial ning in zeitindah kan hmu ti si ahcun Moses cu Pathian he hawikom biaruah bantukin a ruah ve ti. Moses nih hin Pathian dah cungnung tuk ti bantukin he tin Pathian hmai ah khan i han song cia in toidor bantuk zong kha a umter lo i hawikom aa kom tukmi bia i ruah bantuk te khan Pathian kha bia a ruah i Pathian sinah thla a cam ti kha kan hmuh. Cu lio ah cun Pathian nih zeitindah a ti ti si ahcun Israel mi pawl hi an lung a ṭhawn tuk caah kei cu nan sin ka kal lai lo ti. Cu tikah kanmah hna si u si law ti Pathian nih kum hra kum 20 chung kum 30 chung kum 40 deng a rak kan hruai cang i a cuih cu zong zeimawzat kan ngei cang. Moses hna hi experience ngei taktak mi minung pakhat rak si. Siangpahrang ṭuan kho ding tiang in ancient ancient menta in an timi pawl hna nih an cawnmi fimthiamnak vialte a rak cawngmi si. Fimthiamnak zong a ka za cang ti hrawng lang in aa sehchiah dingmi minung pakhat khi si ko. A ṭuan cung zong zeimawzat ka ngei cang. Thiamnak zong tlawmpal ka ngei ve. Okay. Bawipa, kalnak hrawnghrang rak kan chim law, cutin cun kanmah tein kan kal lai ti hrawnghrang zong in kan ti men lai tiin kan nih kan lungput hna siseh law ka zumh. Keimah ka lungput hna siseh law ti yes khan kong zong ah khan ve le ve nga ka kal bal cang. ACR le CRC zong ka thei ti hrawnghrang maw. Mizaw zong nih tam nawn si zong ah ka kalpi cang nain Bawipa ngah ko ti hrawnghrang zong kan ti khawh men. Nain Moses uar um tuknak cu zeidah a si ti cun Bawipa kan sin i na kal ve lo ahcun hika hmun in rak kan thawhter hlah an ti. Moses nih a ṭih bikmi cu zeidah a si ti ahcun Bawipa kal ṭung loin anmah lawng tein kal ding kha Moses nih a ṭih bikmi a si. Nihin caan chim ka duhmi cu zeidah a si ti ahcun thong nih le kum 18 kan phan cang lai. Thong nih le kum 18 chungah hin retheihnak tampi um lai, zawtfahnak zong tampi um lai. Vawlei kan si rih caah vanram kan phan rih lo caah vanram kan phan tu ah khan a zei paoh kha tlung cang lai. Cu chungah cun Moses bantukin zeidah kan herh ti cun Bawipa a kal lo ahcun Bawipa kan sinah a kal ve lo ahcun Bawipa ka sinah aa tel lo ahcun ka kal ngam lo timi lungput hi zumtu pawl nih kan herhmi lungput si. Bawipa nih thluachuahnak kan pek ko seh. Cuticun Pathian nih a si ahcun kan kalpi hna lai tin a ti i cuticun an kal ti kha kan hmuh. Moses nih hin a hruai hna lio ah hin siangpahrang pahnih an rak tei hna i cu Moses nih hruaimi chan a dih bak ah khan hruainak cu Joshua kut chungah khan ap a rak si. Joshua nih cun cu Moses a thi in Kanaan ram chung kammi ram chung an luh tikah khan Joshua nih ṭawan a lak hna i a hruai hna timi kan hmuh. Moses nih a hruai hna ah hin siangpahrang pahnih an rak tei hna. Joshua nih a hruai hna ah hin siangpahrang 31 an rak tei hna ti kan hmuh. Cuticun kammi ram chungah an rak lut i Kanaan ram chungah hin mi tampi nih cun Kanaan ram cu vanram bantuk zong chim khawh si ko. Nain nihin caan ah hin Kanaan ram timi hi vanram bantuk zong in chim ah khan ka duh lem lo. Kan nunnak ah khan biatak deuh i la hna usih ti ka duhmi cu thong le 18 hi kan caah hin Kanaan ram bantuk in la hna usih ti ka duh. Zeiruangah tiah cun Joshua nih khan Israel mi pawl hna kha Kanaan ram a luhpi hna bak ah khan Kanaan ram chungah hin ral tampi an doh rih. A cancan ah an sung, a cancan ah an tei ve hna. Siangpahrang tampi an thah hna. Kanaan ram chungah khan tluang tein khuai le ti le cawhnuk a luannak si tin an ti ko natein khuai le ti le cawhnuk lawng kha direct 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 an ti lo. Zin a si cun an i sungh caan um an tei caan hna rak um. Joshua nih a rak hruai hna tikah Pathian nih thazaang pek a hruai hna. A hruai hna i a hmasa bik an dohmi khua cu zeidah a si tiah cun Jericho khua a si. Jericho khua cu khua ngan tak si. Kanaan ram chung i an dohmi vialte lakah khua hlun bik si, khua ngan taktak si. An hau kulhmi bak hi a fek tuk. Pe 12 in pe 17 a sannak khua um ti si. Cun an khua hau khua kulhnak vampang ti vampang a chah kha pe ruk le lemah paruk a chah e ti si. Pe ruk le lemah paruk cu motor chip pawl hna cu kal kho tinak si. Caw le nga ṭha ten kal kho, rang le nga ṭha ten kal kho tinak si. Cu tluk in a fekmi Jericho cu an doh tikah Pathian nih zeitindah a ti hnga ti si ahcun nan doh tikah tlak um nan tiam lai te, tlak um chungah mei nan van lai, cun muko nan i ken lai i Jericho cu nan vel lai. Nikhat voikhat nan vel lai, cun a donghnak ni sarihnak ah voi sarih nan vel lai i Cuticun muko kha nan tum lai i tlak kha nan khuai lai ti hna. Raldohnak ah sen nih a ciah lo bikmi raldohnak si ko rua ti hi ka lung chung um ngai. Raldohnak ah cun meithal i ken kung si, fei i ken kung si, nak i ken kung si. Mah bantuk kha an ngeih lo hmanh ah khan hlum tal cu i ken kung si, thing tal cu i ken kung si. Nain Pathian nih i ken uh ti hna lo. Tlak um i ken u law cun muko i ken u ti hna. Cuticun khua cu an bel i an ni a tlin a vei a tlin ah khan muko cu an tum i tlak um kha an khuai tikah khan Jerusalem vampang cu a za in a cim dih ti kan hmuh. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Pathian ṭhawnnak in seh. Joshua technique zong si lo. Zei bantuk ni diu ha kan si lo. Pathian ṭhawnnak a si ti kha kan hmuh. Zeiruangah dah Pathian nih raldohnak caah hriamnam hman phung si lomi a hmanter hna? Zeiruangah dah nam a pek hna lo, zeiruangah dah fei pek hna lo, fei lungtar a pek hna lo? Zeiruangah dah cutin cun a tuahter hna ti si ahcun Israel mi pawl nih ka nawl an ngai maw ti Pathian nih theih duh caah a si. Bawipa kan thangṭhat si ko seh. Nawl a ngaimi kha Pathian nih thluachuahnak a pek hna. Nawl a ngaimi kha Pathian nih hlawhtlinnak a pek hna. Pathian a bochanmi le Pathian a chim ning tein a zum ngammi kha Pathian nih thluachuahnak a pek hna ti kha si. A cancan ah Pathian bia umtu ning hi kanmah kan tuaktannak Lai thluak he aa kaih lonak tampi um ko lai. Kan Lai thluak he aa kaih lo hna ah khan Pathian bia si ko tiah khan cu kan nih pawl nih kan zumh i kan nawl ngai u tein kan dirpi hau a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kan ruahnak he aa kaih lo zongah khan kan idea he aa san chin zongah khan Pathian bia a si ko ahkhan cun Pathian bia kha nawl ngai i cuticun kan tuahmi kha biapi tuk a si. Nawl ngai tin ti hi bia ngai ti si ko. Tahchunhnak ah ka pa nawl ngai tuk ka ti lai, ka pa nawl ka ngai tuk ka ti lai, ka pa chimhmi pakhat hmanh ka zulh lo, ka tuah duh lo si ahkhan cun khakha nawl ngai kha si lem lo. Cucaah cun Pathian nawl kan ngaimi kha tin a si tiah cun a bia ning tein kan nun kha si ko ti kha kan hmuh. Cuticun Jericho cu an tei i tlawmpal ah khan zeitin a si tiah cun Ai khua an lut. Ai khua kha an va ngia cu ṭhahhai pawl a thlah hai an va zoh i Ai khua cu an khua hme tuk. Ralkap tlawm te lawng an ngei hna. Thlauhlei in bawi nih zeitindah an ti hna? Ai khua cu ralkap zapi in thlah hau lai lo an ti. Tlawmpal ai sa hrawnghrang maw? Ei kha ne rong ei ko nak hrawnghrang tiang si ko lai ti hrawnghrang tiang ti hna. Zeidah cang ti cun Jericho khua nan tuk ah khan sui ngun chawva zeihmanh nan lak lai lo, nan thiar lai lo. Thianghlim tein nan doh lai ti kha Pathian nih a rak chim hna. Cu lio ah cun Akhan nih khan a rak thil sual caah khan Pathian an cungah aa lawm ti lo. Ai khua cu an vun do cu tei sa hrawnghrang si ko lai an timi ah khan ralkap tam tuk anmah nih an thi. Ai khua pawl nih khan an rak thah deng hna i an rak pli i minung tampi an sung hna. Zeiruang ah dah si ti kha an kawl tikah Akhan ruangah a si ti kha an hmuh. Nihin caan chim ka duhmi cu zei a si tiah cun Pathian nih a kan duhpiakmi hi thong nih le kum 18 chungah kan pal tikah ni caan thong nih le kum kum 18 chungah kan ke kan lamh cang tikah hin Pathian nih thianghlim tein nung hna seh ti Pathian a kan duhpiak ko kan si ko seh. Thianghlim tein kan nun lo si ahcun cun happy new year tin he tin kan au zong ah khan a chungah kan i happy kho taktak lai lo. Pathian a rem zong tein kan nun zong ah khan thluachuahnak kan hmuhnak kum a si lai ti hi ka lung chungah kai si. Cucaah Pathian nih a kan duhpiakmi cu zeidah a si tiah cun thianghlim tein nung hna seh ti kha a fale pawl kan duhpiak hna. Thianghlim lo tein an rak nun i an rak tuk ah khan cun kan tei tuk hna lai ti an rak zohchuk tuk hna i an rak doh hna cu anmah tu tampi an thi. An kawl i a rung an kawl i an hmuh tikah Akhan le chungkhar cu an thianh hna ti kha kan hmuh. Cuticun an doh ṭhan tikah khan Pathian nih teinak a pek ṭhan hna ti kha kan hmuh a si. Cucaah cun hika chungin kan hmuh khawhmi cu zeidah a si tiah cun Pathian nawl an ngai lio ah khan cun Jericho khua nganpi hmanh kha fawi tuk in an tei hna. An nam ve kha cu loin an fei ve kha lak lo tein an tei hna. Sihmanhsehlaw Pathian nawl ngai loin an vun panh hna khan cun Ai khua khuate hmanh ah khan minung tampi anmah lei an thi an sung ti kha kan hmuh cu si. Cucaah cun Pathian a nawl ngainak lawng ah hin thluachuahnak um ko. Thianghlim tein kan nun lawng ah hin thluachuahnak timi cu um ko e ti hi Pathian bia nih a kan cawnpiakmi cu si. Pathian nih zei ruangah dah cutin cun a tuahter hna ti si ahcun Jericho khua an tuk hrimhrim ah khan nawl an ngai le ngai lo kha a test hna. Nai ah khuasik kan tuah lio zong khan cawnpiaknak ah ka chim. Zeiruang ah dah Eden dum chungah Pathian nih chia le ṭha thleidannak thingkung in a ser? A ser ruangah pei minung nih kan ei kan sual cu Pathian kha sualnak ah khan a hrampi bantuk ah a cancan ah hin tindan a kaimi pawl hna nih mi hun hal bia hin a chuak lengmang. Pathian nih rak ser hlah seh law Adam zong ei lai lo i Evi zong ei lai lo ti zong ah khan a kal lengmang. Cawnpiaknak ah ka timi cu zeidah a si ti si ahcun minung hi nawl kan ngai le ngai lo kan pa le pawl nih kan nu le pawl nih siang kan kai ah khan ah fel tein um lai mu zu na ding lai lo mu tin an kan timi kha kan ngai le ngai lo kha zeitik ah dah aa thei ti cun zu pawng ah khan um ah khan aa theimi cu si. Cu ve bantukin zeidah si ti ahcun Pathian nih Eden dum chungah khan chia le ṭha hngalhnak thingkung kha rak ser hlah seh law Adam nih Pathian nawl a ngai le ngai lo zong aa thei lai lo. Evi nih Pathian a ṭihzah le ṭihzah lo zong aa thei lai lo. Ziahtiah cun a um lo he cu ei duh zong a um lai lo, din duh zong a um lai lo, hmawm duh zong a um lai lo. Um lo um lo lio i fel tein kan um khawh khi nu le pa ṭihzah hna rak si lem lo, Pathian ṭihzah hna rak si lem lo. A um ko bu ah khan thianghlim tein kan um khawh kha Pathian kan ṭih si i nu le pa nawl kan ngai a si ti kha ka rak ti si. Cucaah cun zeiruangah dah Jericho an doh lio ah Pathian nih mah pungsan kha a dohter hna ti cun ka nawl an ngai maw ngai lo maw ti an zah sami puai si. Sami puai an nun phitter hna i an awn tikah khan cun zeidah a si Jericho kha Pathian nih a za in a chimpiak hna ti kha kan hmuh. Cun cu khua pahnih lawng si loin zeidah si tiah cun Gideon le. siangpahrang panga timi khua hna zong kha an ram hna zong kha Pathian a pek hna i cuticun siangpahrang 31 tiang kha an tei khawh hna ti kha kan hmuhmi cu a si. Cucaah cun hika chungah chim ka duhmi cu zeidah a si tiah cun Joshua pakhat panga in paruk chungah kan hmuhmi cu Pathian nih na nun chung vialte ahohmanh na hmai i a dir khomi an um lai lo. Moses sinah ka um bang khan nangmah sin zongah ka um lai. Kan deuh lai lo i kan hlaw fawn lai lo. Ṭhawng ngai le ralṭha ngai um ko tiin Joshua kha Pathian nih thazaang a pek ti kha kan hmuh. Zeiruangah dah Joshua nih a ralkap pawl nih ralkah an tei lengmang i zei ral hmanh nih anmah pawl kha an ching hna lo ti cun Pathian kha an sinah um caah a si. Pathian kha an sinah a kal ve caah a si. Bawipa thang ka si ko seh. Pathian kha an sinah a kal lo paohpaoh hi Pathian nih umpi hna lo paohpaoh ah khan an sung peng ti kha kan hmuh cu a si. Cucaah cun hika ah Pathian cu a biakam a zultu Pathian si caah kan umpi hna lai tiin cutin nan um ahcun kan umpi hna lai tiin bia a kamhmi kha a kamh ning tein a zulh peng caah khan Joshua le a ralkap pawl nih teinak an hmuh peng ti kha kan hmuh a si. Cucaah cun Pathian umpinak timi le Pathian he kalṭi timi hi kan nunnak ah hin a biapi bik mi si. Kan nunnak ah hlawhtlinnak hi Pathian he kan kalṭi lawngah hlawhtlin khawh a si. Kan nunnak ah hin thluachuah hmuhnak kan timi hi Pathian he kalṭi lawngah hin thluachuah hmuh khawh a si timi kan hmuh cu si. Joseph an nunnak hi tlawmpal te vun chim ṭhan ka duh. Joseph hi unau pawl hmanh nih an zuarmi pa a si, harnak an pek. Cuticun Potiphar inn tiang a phan i Potiphar inn zong in amah palh lonak ruang ko ah khan palhnak ruangah thongtlak cu a nung a nung zong nung pah ko lai. Palh lo in thongtlak hna cu lung a fak tuk lai. Cuticun palh lo ah kan thong ah a lutmi pa a si. Sihmanhsehlaw Joseph cu thonginn chung um ah siseh, Potiphar inn i um ah siseh, khuika hmun ah um hmanh ah siseh, Pathian cungah a fel, Bawipa min thangṭhat si ko seh. Pathian he kal ṭi peng. Pathian he um ṭi peng caah khan a phannak hmun paohpaoh ah khan thluachuahnak a hmu. Mithmai a ṭha a hmu ti kan hmuh. Thonginn chung hmanh ah dakaw mithmai ṭha hmu cu. Nintano chim ka duhmi cu Pathian thluachuahnak kan timi hi UNC nih ṭhat ti lo caah khan thazaang pek zong herh pah i ti thong le le cu kan chuh phunphun in kan tawn cang lai ding a si. Chim duhmi cu UN kan kan tlaih lo ah hin Pathian thluachuahnak a si lem lo. Ram thumnak kan phan lo ah hin Pathian thluachuahnak si lem lo. Pathian he kan kal ṭi si ahcun Joseph man cu thonginn chung chungah cun pei Pathian mithmai ṭha ko cu. Thong bawi nih pei amah cu he tilah bawmchan i mithmai ṭha pek ko cu. Cucaah cun khuika ram kan phan hmanh ah khuika ram kan phan hmanh ah kan va kal pek kan kal khawh lo pek ah zei a si tiah cun Pathian he kan kal ṭi peng i Pathian he kan i rem paohpaoh siang cun Pathian nih thluachuahnak kan pek ko lai ti hi Joseph a nun hna bangin kan zoh khawhmi si. Cun Gideon a zun a nun te hi vun zoh ṭhan ka duh ngai. Gideon cu a ralchiat taktakmi pa a si. Midian pawl kha a ṭih tuk hna caah khan facang a cilmi hmanh kha mi nih hmuh khawh lonak ah khan a va kal i facang a cil ti a si. A ṭih tuk hna a ral pawl kha Israel mi pawl kha he ten an rak hrem peng hna caah khan cutin a ral a chiami pa Gideon sinah khan Pathian nih zeitindah ti Bawipa vancung in a thlah tuk i Bawipa cu na sinah um. Nang a ṭhawng i ralṭha pa, hi na ṭhawnnak he hin kal law Midian kut chungin Israel cu chuah hna tin ti. Gideon cu a ralchia tuk, Baibal bak nih a ralchia tuk tin ti, ṭihnak in a khat. Cucaah cun hmuh khawh lonak hmun ah khin facang a va cil lio ah khan vancungmi cun zeitindah a ti ti cun nang ralṭha pa tin ti. Cu lawng si loin a ṭhawngmi pa, a ṭhawng i a ralṭhami pa tiah rak ti. Zeiruangah dah vancungmi nih khan Gideon kha na ṭhawng i na ral a ṭha tiah a ti ti cun Bawipa cu na sinah a um ti kan Pathian thang si ko seh. Gideon cu amah le mah tin aa zoh tikah khan a ralchiami pa si, a ṭhawng lomi pa si. A dirṭhum bik a si ti. Sihmanhsehlaw zeiruangah dah na ṭhawng ti si cun Bawipa nih a umpi caah khan na ṭhawng tinak kha si. Pathian nih a umpi caah khan cucu a ṭhawnnak kha si. Cucaah cun Pathian umpinak hi kan ṭhawnnak si, kan ral a ṭhatnak zong a si ti hi hi Gideon amah kha a nun kan zoh tikah hin kan fian khawhmi cu a si. Cucaah cun Pathian cu kan nunnak lamhruaitu a rak si. Israel mi pawl hna kha lam a rak hruai hna i ramcar chungin Kanaan ram lei ah hin a luhpi hna. Cucaah cun kum 40 hrawng an rak rau caah khan Japan theologian a simi Kosuke Koyama timi pa nih cun zeitin dah a ti tiah cun Pathian cu minung hruai in a kalmi si. Minung kalning tein a kalmi si caah khan Pathian cu nazi pakhat ah meng thum a kalmi si ti zong in ca a rak ṭial balmi si. Ngaingai tiah cun Pathian cu nazi pakhat ah meng thum cu chim hna a mi lian hmanh i kal lai mi lian hmanh i kal ko lai. A len nih timi nak hmanh in rang ding in kal ko lai. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kal tikah khan zeitindah a kal ti cun Israel mi pawl an derthawm ning tein kal ve. Israel mi pawl an ṭhawn lo ning te khan Pathian kha a kal ve i cuticun Israel mi pawl kha lam a hruaitu a si ti kha kan hmuh cu si. Cuticun Pathian nih lam a hruai hna i Kanaan ram an phan tiang kha Pathian nih cawl a lak hna. Cucu David siangpahrang nih fiang tein a theih tikah zeitindah a ti ti si ahcun Salm number 23 ah ramhring lakah khan na ka bawhter dinhmun ti pawngah na ka hruai thazaang thar na ka pek i a rak ka kamh bantukin a hmaanmi lam ah a ka hruai tin ti. A hmaanmi lam ah ka hruai. He lead me in the path of righteousness ti i A hmanmi lam ah khan Pathian nih lam a kan hruai e ti. Pathian nih zeitik hmanh ah a hman lomi lam ah hin a kan hruai bal lo i a dikmi le a hmanmi lam ah hin a kan hruai. Cucaah cun cucu Joshua nih a theih tikah khan Kanaan ram luh ding ah Jordan tiva kan tan cang lai an ti tikah khan Jordan tiva kha an zoh i an ṭih tuk. Tilet a tho, a phunphun in tilet tho i Israel mi pawl nih an ṭih tuk. Sihmanhsehlaw Joshua nih a timi hna cu zeitindah a ti hnga? Israel mi pawl ngai tuah u. Atu ah Jordan tiva kan tan cang lai. Cucaah cun thaizing hi a tam ding kan si cang caah Israel mi pawl nanmah le nanmah i thianh tuah u. Chim duhmi cu thianghlim tein um tuah u. Pathian khuaruahharnak nan hmu lai ti ram kan si ko seh. Thianghlim tein nan um si ahcun Pathian khuaruahharnak nan hmu lai. Nan cungah Pathian khuaruahhar thil a tuah lai kan ti. Ni caan zongah thong le hlei chuah kan cang. Pathian nih rem tein kan kal a hau i Pathian nih kan kal ṭi hau i Pathian nih a kan umpi hau. Cutin Pathian nih rem tein kan kal i Pathian nih a kan umpi i Pathian he kan kal ṭi si ahcun Pathian nih a dikmi lam ah kan hruai lai. A hmanmi lam ah kan hruai lai i thluachuahnak ram ah kan hruai lai. Kan tawnmi kip hi Pathian hlawhtlinnak he a kan mer pek lai. Ngaihchiatnak vialte hi lawmhnak ah a kan mer piak lai i buaibainak vialte lungretheihnak hi daihnak ah kan a kan thlen piak lai i thluachuahnak he lam a kan hruai ko lai timi hi kan nunnak ah thazaang la hna usih. Cucaah cun kanmah nih Pathian lei ah kan tuah khawh tawk kha tuah ve hna usih law cutin kan tuah si ahcun Pathian nih kan cungah a tuah ding vialte kha a tuah hna lai. Bawipa min thang ko seh. Kanmah lei tu kan tuah hnga ding na tuah ko hna usih. Kan tuah si ahcun Pathian nih kan cungah thil ṭha tampi a tuah ve ko lai ti ding kha Pathian bia thazaang kan lak khawh tawk siseh law kan zaate ca kan thluachuahnak kan pek ko seh.